Egameni likaJesu. Haleluya. Ngilokhuluma mhlawumbe nebantu labaku relationship. Egameni likaJesu nalabashadile. Nalabangashadi futhi but bakuyo le relationship. Egameni likaJesu. Haleluya. La uthi ushadile kodwa kulomshado awujabuli. Uku relationship but kule relationship awujabuli. Kunetintfo ke lekufanele ukuthi Thina sitilungise kuko ukhulumile lofundisako wakhuluma ngekucolela. Haleluya. Umuntu umcolele ngalokuphelele egameni lika Jesu. Kuthiwa noma ngabe ula kulomshado noma ngabe ula kule relationship lekwenta ukuthi ube bete kuthula egameni lika Jesu ungaba delivered empilweni but kudzinga wena ukuthi bese uyaguquka empilweni haleluya as much as uNkulunkulu akukhululile akudilivile etinkingeni nakuko konke but i-character yakho kufuna ishintshe kuze utowukhona ukuthi ukhophe la kulomshado towukhona kukhonsa kulomshado towukhona kubeketela kulomshado noma kuleyo relationship ngengingathandi ke lokuthi nawu ku relationship uhlale bo Ko-10 years solo bakubuka. Noma loyo bhuti loyo uhleti solo uyambuka lo sisi. Akusasiko kahle. Hlukanisa angithi umthandzile. Sehlukanisele. Hallelujah. Hallelujah. Angazi umntwana abantu abe miserable akwende konke lokusemandleni. Khanze nje ukuthi ukwenta mahala. Hallelujah. So kumcoka lokuthi nase u relationship ubike nasebandleni lakho ukuthi yathi sengibone nalijaha noma lelijaha selibona intombi nalo likhulume liphumele ebaleni ngoba lo lokwenta singaphumele ebaleni kulokuthi siyati ukuthi sidlala play ha Hallelujah. Hallelujah. So kumcoka abazalwane ukuthi silungisise ema characters ethu kuze sitawuphumelela kule mishado lesikuyo nakuleyo relationship lesikuyo nakulama relationship lesitawungena kuwo. Hallelujah. Hallelujah. I deliverance ayikhona ikufixa i character yakho. Funa kube nguwe lothi sengifuna kushintsha. Hallelujah. As much as sikhuleka but kufuna bese kuba nguwe lo lo wenta le choice. Kuthi yathi sengiyafuna kushintsha. Ngifuna kuhamba ngendlela lengiyo. Hallelujah. Asesivule lo lo Deuteronomy 28 verse 7 to 10. Verse 7. Simakadze uyawukwenta kutsi titsa tenu letinivukelako nitehlule. Tiyawuviva titewunihlasela Tita ngayinye indlela, kodvwa naseniticosha, tiyawubaleka ngetindlela letisikhombisa. Haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu la. Imishado iyahlaselwa. Ema relationship ayahlaselwa. Kude lokungahlaselwa. Egameni lika Jesu. Uthi ke uNkulunkulu egameni lika Jesu uma sitawuvuma kuguqukela kuye. Egameni likaJesu. Noma letitsa tingeta but titawujika setibaleka ngetindlela letiningi kanti tingene ngandlela yinye. So siboqaphela kuthi kulamakhaya esihleti kuwo singenisa ini ngoba kusenekwenteka singenisa titsa. Kodwa ke setingenile kufuna ube ngumake lohlala emthandazweni. Kufuna ube ngibabe lohlala emthandazweni. Ube intombi lehlala emthandazweni. Kuze utawukhona kunqoba. Haleluya. Uyakhuluma la uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Uthi simakadze uyakwenda ukuthi titsa letivukelako nitehlule. Uma nitawuhlala emthandazweni nivala ivi lakhe bese niyalenta. Uma nitithoba egameni likaJesu. Kunema ingredients uNkulunkulu lawaniketa make nababe angithu kuphela. Uthi kubabe egameni likaJesu indvodza ayithandze umkayo. Athi kumake Make akathobele indvodza yakhe. Nanko lama ingredients layashode kumake wasenkonzweni. Uqala thobe egameni lika Jesu. Nakasaqala kuloluthando. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bese uyakhohlwa kuthi uNkulunkulu lakamfake khona kulo kule relationship kulomshado kulelikhaya kulomndeni kwamele athandaze. Kumele singakhohlwa kuthandazela ema relationship lesikuwo. Ngoba sitha siyawahlasela egameni lika Jesu. Kwethu ukuthi sitimisele emthandazweni njengoba nanamhla utimisele emthandazweni. Uthi ke ngilapho ke simakadze ayawenda titsa tenu letinvukelako nitehlule. Ngoba singabanqobile Siyabonga. Njalo njalo siyabonga. Singaba Singabanqobile. Singabanqobile. Siyabonga. Siyabonga. Nokukhumbula. Yebo. Ukuthi egameni likaJesu nawuhleli la mthandazweni wenta lentsandvo yaNkulunkulu wenta lelivi laNkulunkulu noma letitsa tingeta tiviva titekuhlasela kodwa ngasimakadze utatehlula egameni likaJesu. Ngalamanye amagama uthini uNkulunkulu? Uthi asihlale emthandazweni sithandazele lama relationship nanaba labasetawungena khona nanaba lebakhona khona. Hallelujah. Hallelujah. Kuze sitawukhona kunqoba. Yebo. Kuthiwa lesitha sita ngendlela yinye. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa nasaticosha uNkulunkulu tiyawubaleka ngetindlela letisikhombisa. Yeah. Hallelujah. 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 Amen. Ukhona uNkulunkulu. Yebo. Awuqhubeke kancane. Simakadze uyakwehlisela sibusiso etikwetincolobane tenu nasetikwako konkhe leniyawukwenta ngetandla tenu. Simakadze Nkulunkulu wenu uyawunibusisa kulelo live Uyanibusisa. lanipha lona. Kulo kuleyo ndzawo lakupha yona, kulelo live Yebo. lakupha lona, kuloyo mndeni lakupha wona. Na utawuhlala emthandazweni. Kudzingeka make lotawuhlala emthandazweni. Yeah. Hallelujah. Simo sibita. Simo singabiti. Yebo. But uhlale emthandazweni. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ke uNkulunkulu ezuhlala emthandazweni mina ngitakunqobela nanakuloku takuvivile kutowuhlasela umshado wakho likhaya lakho umndeni wakho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Verse 9. Simakadze utanenta nibe sive sakhe lesingcwele njengobe anethembisa ngesifungo nanigcina imiyalo yaSimakadze Nkulunkulu wenu nihambe ngetindlela takhe. Hallelujah. Hallelujah. So luyagcizelela uNkulunkulu. Uthi nasigcina imiyalo yakhe sihamba ngetindlela takhe sitakunqoba konke nakuloku takuvivile Yebo. etimphilweni tethu. Yeah. Hallelujah. Amen. Lokusho ukuthi ngalamanye amagama ezukholwa ungumzalwane. Tikhona timo letitativivile letingahambi kancane. Letijake nje kukubhekisa phasi. Nkosi yami. Letijake kutowukhokha lelivi laNkulunkulu lelikuwe. Letijake kutowukhokha lobufakazi. Atiti kancane. Titativivile. Nkosi yami. Kodwa nawe utawulalela uNkulunkulu. Yeah. Ugcina imiyalo yakhe Yebo. egameni lika Jesu. Yes. Utawukhona kunqoba ngemthandazo. Yebo. Nawuhlala emthandazweni Yeah. konke kuyanqobeka. Hallelujah. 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 Tive tonkhe temhlaba tiyawubona kutsi nibitwa ngelibito laSimakadze bese tiyanesaba. Hallelujah. Tive tonke temhlaba tiyawubona. Hallelujah. Yebo. Lokusho ukuthi wena uyoba sibonelo egameni lika Jesu. Athi Sathana noma ngabe bekathi uqedzile ngalomndeni wakho. But nawe uhlele emthandazweni wenta intsandvo yaNkulunkulu. Letimu tinqoba tonke. Akusho ukuthi ngeke tifike titawufika. But uNkulunkulu utabe akhona khona lapho. Akuvikele usathandaza. Hallelujah. Uyasibekisela lomnye umbhali egameni lika Jesu. Hallelujah. Sawuvula Matthew 12. Usibekisela ngaKristu. Hallelujah. Verse 43 na 45. Bese sivula Mark 14 verse 34 to 38. Ngicela sicale ngalo Mark egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Mark 14 34 to 38. Hallelujah. Uyasibekisela uNkulunkulu usibekisela ngaKristu egameni lika Jesu. Kristu egameni lika Jesu before ayobethelwa kunento layenda egameni lika Jesu. Hallelujah. Marko chapter 14 verse 34 to 38. Marko chapter 14 verse 34 to 38. Wathi kubo, Umphefumulo wami ucindzetelwe lusizi, ngidzabuke lokwekufa. Hallelujah. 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 Amen. Uyakhuluma Jesu la. Uthi umphefumulo wakhe ucindzetelwe lusizi. Yeah. Ngidzabuke lokwekufa. Ukhuluma nemuntu lo la kulomndeni. Phefumulo wakhe locinzetelwe lusizi. Yebo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Lodzabuke lokwekufa kudzabuka ngempilo layiphilako Yebo. kule family. Hallelujah. Hallelujah. Kule relationship. Yeah. But uthini uNkulunkulu la egameni lika Jesu? Hallelujah. Salani lapha nilindze. Utshela abafundi bakhe Jesu. Yeah. Uthi salani lapha nilindze. Hallelujah. Yena wachubachubeka libangana watilahla phansi wakhuleka ukuthi sendlule kuye lesikhathi selusizi nakungenteka. Hallelujah. Amen. Kuthiwa naKristu kwathi nakufika lolusizi lwekucindzetelwa nalolusizi lwekufa kunento layenda wangenela umthandazo thina nawe egameni likaJesu sithi nasidzabuka egameni likaJesu lokwekufa senta njani egameni likaJesu kuthiwa Kristu yena liqobo lwakhe wangenela umthandazo Thina nawe sibitelwe ukuthi noma ngabe sidzabuka kangakanani empilweni yethu silusizi kangakanani kulama relationship lesikuwo asingayekeli kuthandaza. Wazama Kristu ukukhuluma nebafundi bakhe kuthi salani lapha nilindze but abakwendanga lokho. Hallelujah. Abalindzanga emthandazweni. Balala. So uyabona ukuthi kukhona tinto loyo tikhuluma emndenini uthi batakwethwalisa basuke balale. Hallelujah. Ngalamanye amagama lendzaba nangabe kudzabuke wena emphefumulweni kudzinga nawe liqobo kuthi uthathe initiative uthi sengiyawuthandaza kulomdzala wetinsuku yena lotangikhakha la lusizi lwaJesu egameni likaJesu lwaba kabili because lolusizi lwaba ukuthi mangibayekela labantu batawubhubha kuluza thina Hallelujah. Lusizi lolunye lebeka kulo kusithanda. Kuthi maye kepha ngiyabathanda kepha la ngihamba khona. But wakhetha into yinye wathi ngidawuqhubeka ngithandaze anginobashiya ndawuqhubeka ngibathanze ngibathwalele tono tabo. Kukubita ukuthi thina nawe sifunze la kuJesu etinyathelweni takhe kuthi akuthi nawuselusizini lwekufa empilweni yakho nalokudzabuka lokumatima empilweni yakho kumele ubashiye kulomndeni aka encourage lokho Jesu Haleluya. Uthi bathandze noma bakucindzetela, bathandze noma kwenteka buhlungu empilweni yakho, but bathandze egameni likaJesu kuze kubonakale. Uthi Deuteronomy nesive sonke sibone kuthi nembala wena uhamba ngekwelivi laNkulunkulu. Haleluya. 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 Uthembekile uNkulunkulu. Siyafundiswa la. Kuthi wathandaza. Haleluya. Le ndzebe yemsizi itawufika kuwe. Akudzingi ukuthi uyichithe ukuthi uhambe kuyo noma uyinathe. Haleluya. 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 Amen. Wathi aba babe konke kungenteka kungenteka kuwe yendlulise kimi lendzebe yelusizi noko kungayi ngentsandvo yami kodwa kuye ngentsandvo yami. Uyathandaza Jesu. Uthandazela lesimo. Uthi Nkosi yendlulise lendzebe njengoba thina nawe sithandaza. Uthi Nkosi yendlulisa lendzebe yelusizi. Kunalikhala enkulu. Ezuqhubeka uthandaza kuguquka wena engqondweni. Yebo. Ukhona ekuthobela lesimo. Ezuqhubeka uthandaza kushintsha le yakho icharacter. Noma bangashintshi labantu. Noma bangashintshi la kulomndeni. But ezuqhubeka egameni lika Jesu uyinatha lenzebe ukhuleka kuNkulunkulu kushintsha icharacter yakho. Amen. Hallelujah. Uzukhona kwenta njani kubabeketelela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Weta kubafundzi labatsatfu wabakhandza sebalele. Wabatshela wathi ngicela ningithandazise. Balala. Wabathi abahlola nithandazene fikaphi? Bebalele. Kunebantu egameni likaJesu lengadzingi ukuthi ubatshele. Kudzinga wena ukuthi ungene emthandazweni. Egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Wathi kuPetro, Simoni ulele. Ungabe NaPetro ulele. usalindza ne ungabe usalindza neli hour linye nje. Hallelujah. Lindzani nikhuleke kuze ningangeni ekulingweni. Hallelujah. Umoya uyavuma kodwa inyama ibuthakathaka. Hallelujah. Amen. Kahle kahle uNkulunkulu uyakhuluma la egameni lika Jesu. Uthi nasibomake sibobabe siyadzinga ukukwathandazela ema relationship. Kuze singangene kulingweni. Esikhathi lesiningi avame kuba ekugcine emthandazweni. Noma ugcine nje ungakayithandazeli all together. Kanti kumqoka lokuthi uyithandazele kuze ningene ungene kulingweni. Nitikhandze ukuthi kanti nihlanganiswe uNkulunkulu senivule isikhala salomubi. Kuthiwa lesitha sita ngandlela yinye. Ngenteka kube awukathandazi kanti sowuvula indlela yokuthi kungene sitha. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa nasitawuqhubeka sigcine lo myalo waNkulunkulu. Sihlale emthandazweni. Sente imiyalo yaNkulunkulu sitawunqoba. Hallelujah. Hallelujah. Kristu ufundisa mina nawe ukuthi uyati inyama ibuthakathaka. Kuze thina nawe singangene kulingweni asiyithandazeli relationship. Uthandazele umshado. Uthanda bathandazele nala kule family lokuyo. Nalomndeni lokuwo. Ngoba nasewula kuleli khaya senitihlobo nonke. Bathandazele kuze ningangene kulingweni. Ngoba nangaba ubathandazeli batawulingeka. Ngoba inyama ibuthakathaka. Nkosi yami. Hallelujah. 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 Amen. Kuyevakala bazalwane. Hallelujah. Kuthiwa Kristu kwakungemnanzi la. Wathi vela asayedwa. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Ngalesikhathi kutawufika lesimo. Yeah. Hallelujah. Amen. Bafarisi bam-accuse bamcambele emanga. Yebo. Njengoba nawe utivela uwedwa kule relationship lokuyo. Nkosi yami. Nebafarisi bakhona kule relationship lokuyo bakuqambele emanga. Yebo. Abakathuli. Hallelujah. Amen. NemaJuda kuthiwa bemshaya Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa waze wafakwa nemqhele wemanyeva njengoba nawe bakufaka umqhele wemanyeva. Yebo. Bathi wadwala. Nkosi yami. Bathi unjani njani. Basho konke. But akayekelanga Kristu ukuthandaza. Nkosi yami. Ngalamanye amagama lana kufundiswa mina nawe. Yebo. Kuthi sowungenile emshadweni. Yeah. Usaya khona emshadweni. Nkosi yami. Ukuyo i-relationship. Yeah. Setawungena kuyo futhi. Yeah. Egameni lika Jesu. Hlala emthandazweni uyithombe yakwabo. Nkosi yami. Ngoba vele kuhlale kukhulunywa uyobekwa emabala uaccuse ngalokungakwendi kuthiwa ukwendile but na uhlale emthandazweni utawukhona kunqoba konke uthi singabanqobile siyabonga Njalo siyanqoba. Singabanqobile. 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 Siyanqoba. Njalo. Siyanqoba. 39 Wabuyela futhi wayawuthandaza asho wona lawo mavi. Waphindze wabuyela kulabafundi labathathu wabakhandza balele. Phela Hallelujah. emehlo abo abesiva buthongo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lendzaba yakho le. Yeah. Siyo yebafundi. Batawusindvwa buthongo. Egameni likaJesu. Yakho lendzaba kutsi nasowuva uwedvwana. NjengaKristu. Yes, Lord. Egameni likaJesu bakukhulumela konke. Uaccuswa. Egameni likaJesu ungayekeli ukuthandaza. Yebo. Egameni likaJesu. Amen. uNkulunkulu bese uyangenelela. Yeah. Kuko konke lobhekana nako. Egameni likaJesu sithe nasifundza ngale egameni likaJesu kwathiwa egameni titativivile. Nkosi yami. Titha takho titowuhlasela le relationship. Yebo. Kepha na una Kristu Yeah. umlalela Kristu wenta intsandvo yakhe utawutehlula. Yebo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Thembekile uNkulunkulu. Sawubuyela le ku Matthew 12. Hallelujah. Matthew 12. Egameni lika Jesu hallelujah. Verse 43 na 45. Matthew chapter 12 verse 43 na to 45. Kubuya kwemoya lomubi. Umoya lomubi nawuphumile kumuntu uhamba udzabule tindzawo letomile ufuna kuphumula. Hallelujah. Amen. Angithi ke so delivered. Yeah. Mhlawumbe marriage yakho idelivekile. Ne character yakho seyishintshile. Yebo. Ufuna bese uba umuntu logqwala ngelivi. Yeah. Ngoba naseyiphumile imoya lemibi kuwe egameni lika Jesu kuthiwa iyahamba yozulazula ehlane. Yebo. Nangabe solwa ayikutholi kuphumula ehlane. Iphindze ijike iyobuka ukuthi kuwe kugcwele ini. Yeah. Hallelujah. Yebo. Hallelujah. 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 Umoya lomubi nawuphumile kumuntu uhamba udzabule tindzawo letomile ufuna kuphumula. Ungakutholi ubese uthi ngitawubuyela endlini yami lapho ngiphume khona. Lapho ngiphume khona. Nkosi yami. Kumcoka nawumake egameni lika Jesu noma ungibabe noma umuntu lomusha noma uyinsizwa egameni lika Jesu noma uyintombi kuthi uhlale emthandazweni. Yeah. Uhlale evini laNkulunkulu. Yebo. Egameni lika Jesu uticishe ngalo onke lamalanga. Yeah. Egameni lika Jesu kuze kuthi noma sowudelivered le miboya ingabe siyabuya kuwe Yebo. iphindze itowuhlasela. Yeah. Kungabi icycle lento leyikuhlasela kanjeni iphindze ibuye kuwe Yeah. because ikukhanza wena solo uempty. Yeah. Angathi noma ngivakala yini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hlala emthandazweni. Uhlale evini laNkulunkulu. Yeah. Ungenuba empty ngoba nawu empty lemimoya iphindze ibuye. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So kumcoka abazalwane egameni lika Jesu kubambelela kuNkulunkulu. Uhlale evini laNkulunkulu. Khona lemimoya itothi noma ngayefika ithi soloku ugqwela sikhona ukungena. Yebo. Ingachubeki ingene itohlala. Yeah. Kanti bese ihambile. Naseyihambile kuba inkinga kakhulu nayiphindze yabuya ngoba kuba nenkinga. Yebo. Awuchubeke. Nawufika khona ukhandza kungenalutho uthanyelisisiwe konke kubeke ngabolonina ubese uyahamba ulandze leminye imimoya lesikhombisa. Ibese phindze futhi nangabe wena uvula isikhala. Ngekuthi livi laNkulunkulu awulifundzi. Ngekuthi awusathandazi. Yeah. Egameni likaJesu wawuthandaza ngesikhathi kunale pressure. Haleluya. Wawufundza livi ngesikhathi kunale pressure. Kuthiwa lemimoya lemibi seyihambile iphindze ibuye itewuhlola ukuthi usaqhubeka yini nalokuthandaza. Nkosi yami. Usaqhubeka yini nekufundza livi laNkulunkulu. Bese nangabe ikhandza ukuthi kute lutho nemthandazo awukho nelivi alikho egameni besilandza leminye lesikhombisa Nkosi yami. seyibuya iyakha. Yeah. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Ubese uyahamba ulandze leminye imimoya lesikhombisa Lemibi lemibi kakhulu. kakhulu kunawo. Enkosi yami. Ite ingene ihlale khona. Ngakho siphetho salowo muntu siyawuba sibi kakhulu kunesimo sakhe sekucala. Hallelujah. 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 Amen. Uyawuba njalo nakulesitukulwane lesibi. Hallelujah. Amen. Sibitelwe bazalwane ukuthi sihlale eveni laNkulunkulu. Ngiyacela nangabe livi bongalifunzi zama. Ngoba lemimoya nangabe sowudiliviwe mhlawumbe ngemthandazo egameni lika Jesu mhlawumbe nangekubekwa tandla egameni lika Jesu funa wena bese uyatigcwalisa ngalelivi bese uyatigcwalisa ngalomthandazo kungende kube empty egameni lika Jesu ngoba kuthiwa lemimoya iphindze ihambe ilandzele eminye imimoya cabanga ke ukuthi kutawuba njani kulomshado egameni lika Jesu haleluya lokusho ukuthi tinkinga tiyandza egameni lika Jesu kunaleti takuqala Yeah. uyayibona Muslim Amen. asesithambeni bazalwane kuhlala ebukhoneni baNkulunkulu kuhlala emthandazweni angiku encourage mina kwemuka angiku encourage ngoba uNkulunkulu usuka nihlanganise for a purpose munye kufuna abone ukuthi hata kusahambi kahle bese ubuyela kuNkulunkulu kulomnikati walomshado ayewubuta ukuthi ngenteni inkosi Yey. bese uyakutshela kuthi ngezwi lakhe baba ngezwi lakhe ezwi lakhe baba eliqhele ekusabantu sabantu baba ekusabantu bantu Nawuvusa abantu lotawuhlanganyela nabo labatawukhuluma impilo kuwe bese uyaphila egameni likaJesu utawuvusa abantu labatakuphakamisa emoyeni egameni likaJesu kwakho uqhubeka uhlale emthandazweni uprotect relationship yakho ngemthandazo uprotect indvodza yakho ngemthandazo protect umndeni wakho ngemthandazo bese uyahlala ivini uhlala kimi ngihlala kuye kuye wenza umsebenzi Hallelujah. Amen. Usanele lo musa egameni lika Jesu. Uthi Jakobe ngalenye ilanga ngicela simfunze. Hallelujah. Jakobe 1 verse 19 to 20 uyakhuluma. Uthi sehlulekile protector imishado yethu, imindeni yethu, ema relationship ethu ngento lencane nje egameni lika Jesu. Jakobe 1 Jakobe 1 verse 19 na 20 Kuva nekweta livi. Bazalwane bami labathandzekako, khumbulani naku. Ngulowo nalowo umuntu akasheshe kuva, ephute kukhuluma, ephute nekutfukutsela. Hallelujah. Lo lo lokwenta kuhliphike. Sibese sivala lenhlitiyo. Nkosi yami. Sivale indlebe. Bese sivula umlomo. Nkosi yami. Lapho ke seyi conflict yodwa. Sekuyaliwa. Because sesiyekele nakulakathi tenkulunkulu asikwende. Sigcine imiyalo yakhe. Yebo. Sakhohlwa nangalama ingredients lasinikete wona. Nkosi yami. Kuthoba. Athi hayi ndamsotha. Hallelujah. Hallelujah. Sithi khanza sesivalele ngaphandle. Sesakhe libonza. Sekwehlukana kanjalo. Uthi wente kahle ngoba sowuhlukene naye will have peace. Angeke ube nayo ipeace. Ngoba udabe solukhuluma emuva. Nebantwana lababunjwa labadalwa lekumele kuthi kugcine likhuluma. Yebo. Yile peace lothi utayithola nawushiya wena. Nkosi yami. Siphosiso lesikhulu. Awuhlali ngani beketela. Yini ungashintshi le character? Ngoba wena kadze wa deliver. Change character yakho. Bese bayabona wena uhambisa kwakhe. Bate bese bayaguquka balandzela wena. Lishinto njalo leli Deuteronomy. Wathi netive tonke temhlaba titawubona wena. Wena ufuna ukuba sibonelo la ubekwe uNkulunkulu khona. Uthi ngiyaphuma ngehlane. Kuthiwa simo salowo muntu siba sibi kakhulu ngoba emadimoni alanza lamanye lasikhombisa. Lokusho ukuthi wena uyoba worse mawuphuma la. Khuluma inkinga namhlanje. Hallelujah. Amen. Inkinga yakho usheshe ukhulume. Hallelujah. Hallelujah. Esiyala Jakobe awuphindze. Bazalwane bami labathandzekako, khumbulani naku, ngulowo nalowo muntu akasheshe kuva, ephute kukhuluma, Phuta kukhuluma. ephute nekuthukuthela. Phuta kuthukuthela. Hallelujah. Hallelujah. Kuyalwa mina nawe Nkosi yami. egameni lika Jesu. Sowuvile. Akunandzaba ukuthi kwehle kanjani. Phuta lokukhuluma. Nkosi yami. Ngalesikhathi uphuta lokukhuluma kwehla le engala kuwe. Ya. Kodwa washeshe wakhuluma utawuphila vele. Nkosi yami. Hallelujah. Utawuphila ungasakhawuli ngoba sowuvale nenhlitiyo noma sakhuluma uNkulunkulu awusamuva. Sowuvale ngisho tindlebe noma sasho uNkulunkulu ukuthi ayikhona. Awuseva. Nkosi yami. Nkosi uvule umlomo. Ya. Soyakhuluma. Hallelujah. Ya. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa na uhamba ngekholo uvala ivi lakhe. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu bese wenta umsebenzi. Yes. Lord. Na uhamba ngekholo yawuyekela ukukhuluma kakhulu. Yeah. Wehlisa ivolume. Yebo. Ngalesikhathi egameni lika Jesu lana ngalesikhathi uphuta lokukhuluma iyehla le enga. Yebo. Yeah. Kodwa ngalesikhathi usheshe ukhuluma ibi iyabaseleka. Bese kusabonakala. Kanti uthi uNkulunkulu netive tonke tikubona. Hallelujah. Hallelujah. Ukhulume kahle ngalekucaleni wathi tiyawutativivile. Angithi sowuyati ukuthi titativivile ubilelana. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Uthi tingena ngandlela yinye kodwa simakadze utatiqosha tiphume ngetindlela letiningi. Nakubite iphume efasitelweni tawuphuma. Yeah. Hallelujah. Amen. So kumcoka kulalela uNkulunkulu etintweni tonke. Yebo. Uthi ye ezintweni zonke ebusa Sujama kusheshe uphume kule relationship ngoba seyinetinkinga Nkosi yami. wabekwa uNkulunkulu Yeah. ufuna ube kukhanya ube luswayi ube sibonelo msujaka kusheshe uphume Yeah. Haleluya. Ujakele kuphi umyaphi? Uyobamangalisa kuphi? Ubethusa kuphi? Kanti awumangala. Uthi le ntombi beyigcinwe phi le? Nkosi yami. Ezintweni zonke usa. konke lingisa Kristu. Yebo. Qhubeke emthandazweni. Lokusho ukuthi vele i-relationship iyahlaselwa but msuyekela kuthandaza. Msuyekela kukhonda. Kunemvuzo. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ngeke kusisite abazalwane sithi phuma sisi kaja wemhleli kakho uthi kaja akaphume lo. Unjani? Hallelujah. Phuma njani ngoba kumele sithandaze la. Ushintshe i-character yemuntu. Usatoshintsha khala. Hallelujah. Ngoba sinandla ukuthi phuma sisi utaza kuso. Hallelujah. Hey. Angeke. Sandla saNkulunkulu seti kwakhe. Ufuna kubonakale umuno waNkulunkulu la. Hallelujah. Sijakela lapho because siyabaleka sibalekela kushintsha i-character. Akushintshe wena. Uze lo mshado utoba ngilophilile. Yebo. Hallelujah. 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 Amen. Lo musa usanele. Yeah. Ushesha uve uphute ukukhuluma. Yebo. Wehli anger. Umshado uqhubeke. Nkosi yami. Hallelujah. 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 Ngoba siye sisikhulume lesiphosiso. Ufuna kuba at peace. Uyoba at peace noma uyohlamahlama labanye. Usho sibili. Ah, Uyothola kuthula noma uyohlamahlama. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane asihlaleni. Singavumi kubingelelwa yonke indzawo. Naleshiselweni bayakwati. Bathi kuthi uMrs bani kodwa sowaba Mrs. Ukanjani? Amen. Ngeke kube yi-2 and 1. Kumele kube yi-1. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Shesha kuva. Uthi lo mbhali ngalinye ilanga lonendlebe akeve. Lokho lokushiwo umoya emabandleni. Sithi bomake nasingeke sicine edvolweni. Yeah. Njengoba sekasitshelile lo mbhali la ukuthi vele imishado iyahlaselwa titativivile. Nkosi yami. But nasihleli kuKristu sinqoba konke. Yebo. Egameni likaJesu. Yes, Lord. Ngiyakuva mina sofuna nekuphuma. Yini ungangena emthandazweni? Yeah. Nawuphuma ubheka kuwo. Yebo. Njengoba noma utibuka nawe uyabona ukuthi yathi vele amalanga sekahambile. Kusayaphi? Sebangibingelela kuphi? Hey, hey Nkosi yami. Kuphi la bayongivusela khona kuyoba mangalisa. Ngoba batawumangala phela abangilomangaliso wena. Hallelujah. Bayigcine bayibe bayigcinile le ntombi enkonzweni. Hallelujah. Hlala kule relationship. Kuyalunga. Ngiyamthandazo. Amen. Utawende utawulotshola usade. Akunandzaba i-age. Usuphuthiswa ukuthi bonkwatile. Yebo. Phuta khuluma. Tawehli emba. Siyathotshiswa namuhla. Yeah. Na two ingredients. Ubobabe. Yebo. Hallelujah. Nabomake. Yeah. Nabomake bakusasa. Nabobabe bakusasa. Yebo. Angithula ama ingredients. Thoba manje. Yebo. Thandza endvodza, thandza umkakho. Yeah. Thandza lo sisi. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Ukhona uNkulunkulu. Yebo. Kristu akazange asishiye. Yeah. Wena ufute bani na ushiya abantu bakho? Kuleli khaya uya kulabanye abantwana. Nkosi yami. Ngoba phela soda uya kulabanye uba ngumetron wakhona. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Ngoba phela soyogatsa wena esikolweni metro. Ushiyela bakho uyoba ngumetron walabanye. Nkosi yami. Kanjani? Angu encourage kwami. Nama ngihamba khona angindzawo futhi. Na ungabala leminyaka seyifikile la iphindze yelekele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Angithuki because ngiyamalela engihamba naye. Wena uthuswa yini ungathi awathi uhamba nabantu? Nkosi yami. Uthuswa ukuthi ubone abantu bahambisana. Balingene base bathi hayi shuthi bekuyintombi yakhe. Labantu kusedolobheni lapha siyahamba ukhanje solinganisene nemlomo ongazange sowubona. Nkosi yami. Uzubashuthe nekubashuthe uyabaqala. Bebathambela abantu bafike erobotini bema. Yebo. Angithi ufuna cross phela kwenza imoto. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Kuphi la utayikhanza hamba yodwa khona? Na ufuna ukuphumula hamba ku space. Laba wedwa lapha etulu ubambe wedwa na. Nkosi yami. But now sela vele sihamba nebandla. Yeah. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Ukhona uNkulunkulu. Yeah. Ulungisa umuntu lebekasafuna ukuphuma. Nkosi yami. Ngabusaphuma. Yeah. Kristu azange asishiye bantu abakithi wasinakekela wayifeza inkonzo waze kwaba sekupheleni le ndzebe yayiyelusizi right through but wahamba khona Yebo. haleluya Hallelujah. sesihlulwa nje kubeketela mina ngikhona sisi ngiyahamba njengoba nawe bakubeketelela kangaka kulama mistake lagaka lo wendako Eish, Nkosi yami. Yeah. but wakhomba kulabanye la wakhona ishintsha ikarete Yeah. ayikhuluma inkinga namhlanje Hallelujah. haleluya Amen. shesha kuva Yebo. uthi akuphendula Yeah. yehli enga yehli enga uyahlala noma ngabe basophakisha isikhwama Nkosi yami. sisengiyawafaka lamaphepha edivorce ukuthatha lo akayifuni uNkulunkulu Yebo. haleluya Amen. haleluya Hallelujah. usebhadini ke namhla ngoba wonke lo la ude nje lo tawudivorce Hey, Nkosi yami. Hey. kude haleluya usenkingeni Hallelujah. noma ngabe uthi soyaphuma usayindzawo Yebo. sevele mthandazile Banje. haleluya Hallelujah. you will see ndawukuyinto ofakaza ukuthi sekunekwethula nekwenama enhlitweni yami Yebo. wangelapha Nkosi yami. ithi le mzaba ngimngedwa lo lohluphekako kanti naKristu wendlula la Yebo. haleluya Hallelujah. haleluya Amen. ukhona uNkulunkulu praise him sinabelela egameni lika Jesu sithandazele sonke sithandazele ema relationship laqedukako nalephukako nalagamukako siwaphethe ngemthandazo egameni lika Jesu nalabangekho lakithi egameni lika Jesu kwemuka ngeke sikwe encourage ngoba uNkulunkulu usinika emandla ekuthandaza Yebo. usinike emandla ekukhutsatela Yebo. usinike emandla ekuqhubeka egameni lika Jesu Yes, Lord. Haleluya. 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 Digcwalise ngelivi mthulomusha. Yebo. Digcwalise ngelivi make. Yeah. Digcwalise ngelivi babe. Yebo. Utawukhona kunqoba la egameni lika Jesu. Yes, Lord. Praise him sihlabelele. Kuba nokhamelana Hana. nathi. Uthe siyaqoba la kule. Kuba Siyaqoba la kule. Ngithela kubani Sibonga babe kutsi uNkulunkulu wena Nkosi lochekete emadvwala lonke lidvwala lelimelana nema-relationship lonke lidvwala lelimelana nemishado wena Nkosi nemandla ekulicheketa wena Nkosi mavuka kubhaliwe babe uthe Nkosi ngawe sinqoba konke uthe Nkosi egameni likaJesu tiyawuqhamuka ngendlela yinye kodwa titawuphuma ngetindlela letisikhombisa ngoba Nkosi tinqoswa kuwe nqosha lonke hlobo lemimoya lolumelana nemindeni lolumelana nekuthula emakhaya lolumelana babe ne-unity emakhaya lolumelana neluthando emakhaya lolumelana babe egameni likaJesu nenjabulo emakhaya babe hlanyela lokusha namhlembeni hlanyela lokusha namhlembeni kulawo makhaya yesimakadze ikharektha yangakunye ishintshe yenkosi bakusukele kuwe yenkulunkulu babona wena kubo bantwana bakho nkulunkulu uthe nkosi tive temhlaba atibone ukuthi nembala wena unkulunkulu losicobela konke egameni likaJesu babe siyabonga egameni likaJesu ukhululeka emindeni babe siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha akekho Nkosi lonjengawe akekho babe longalinganiswa nawe khulu yesabeka wembethe impandla njengengubo siyabonga Nkulunkulu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ubani.